ARSA r dok buli hoiyóre de asé boyan ókkol goijjíla, no? Te hé buçor gorí, ere zawot din nai, zero point zalaibálla zibá ham cúru goijjé, íba mane de buçor gorí bodoli gila goi. Eno? Bodoli aré de asé ehón ki boni giyé goi, cokól tokól ki ói giyé? Ehón zalemor cokól façi giyé goi, ére nurani cokól de nai. ARSA ziín boinné, noiya bafe ARSA re support gorí aré zodi ARSA r mazé join ói de óile, ére foila cúrur mazé ítar cokólottú nurani zaibo goi. Toi e búl óiye héndilla ói giyói, ítare dekíle e Mog dekí fán lage, Mogor dóilla. Mani Ruáingga hoóde íba uggúa musolman, musolmanottú musolmanor siyára táa foribó, musolmanottú dari táa foribó, uó bi cokólor mazé nurani siyára táa foribó. Tuáñra báiyain ókkol social media mazé zetará asó, e báiyain de búlure saiyó, ére musolmanor siyára yó nai, Ruáinggar cokól ó nai. Íba bodoli aré Mogor cokól boni giyé goi, tuáñra óine naki no, añí hoóide hotá ki misá naki, ki tuáñra forok gorí sai faribá búlure dekíle. Accá, ehón military sorkare Mogore kella marer, añárattú buzá foredde. Mog hoóde hín military. Ín yáttu 40 bosór age lóti, 50 bosór age lóti, añára dó duniyar mazé no aibar age lóti, Mog hoóde hín military. Military hín Moge, Mog fanná foriyére, Mogor fuain hín, fuain hín eriya. Mogor fuain hín fanná fori tarare nise nati diye hísafe tara fanná foriyére, hé tara foujor mazé add óiye. Mane military mazé join óiye. Toi military mazé join óiyére tara training loiya. Aijja ho bosór age lóti training loiya, ARSA uiththé de hailla binna Mogor monti. Mogor zibá gang bainde, híba, no, tuáñra híba hísab no goijjó. Mog military mazé 100 mazé 98 zon Mogor fuain military. E military fuain, í Mogor fuain, í military mazé táki, tóile tara bol gorí félaiye. E tara, hé tara zodi military mazé join ói ar zodi Arkanor zobinor mazé hókumot goijjé de óile, hókumotor fúañti táikke de óile, er hotá hoóidde no báiyain ókkol. Mogor fuain military mazé join óiyore, military training loi, military suru saman loi, Borma sorkaror takot bekkín loi ham goijjé de, ki goijjé de ham? Ham goijjé de Rohingya koumore zulum goijjé de. Añára gura gura accílam de tuáñde ottóttor boska ókkol loiya. Sair zon fañs zone dóre. Sair zon fañs zon ín honnín? Rohingya koumor ziín dalal ókkol asé, tabbe ókkol asé, íne sair zon fañs zone dóribo uggúa sálare. E Mogor fuain military mazé join óiyore bazaror mazé góli góli ore de asé, e boska hínor mazé, de dhal ere. Eta duanottú ziín ziín magibo military ín ín ere boska mazé bori diya foribo, boska íba engori meli dóijje de hone, Rohingya tabbe ziín asé íne. No buzíla hotá? Endilla gorí gorí ore military mazé join óiyore endilla gorí gorí zulum goijjé de hone, Moge zibá bagi asé íba, Mog bagi. Tóile hítara filhal Rohingya ókkolore zulum goittí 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 2012 foijjonto zulum gorí baade zettór mazé ARSA uçí zettór mazé mari hán hán gorí félaiye, tóile tarattí age lóti ekkán moksod accíl de yían ki? Añára military mazé góliyum, dóro ói baade añára étarattú nili zaiyum boi, añára étarare no siniyar. No siniyar de asé añára, mani zibá, Arkan Army zibá nam diyé, ibár mazé tuáñra bekkún aái zaiba goi, military re bad di félaiba, Borma sorkarore bad di félaiba, Arkanore añára hókumot gorí, military re añára Arkanottú dafaiyum. Ei master plan ibá loiyare Mogor fuain military mazé join ói, ó dode goríyare dahái de dikko na? Étara military ttú niyeli, zibá asé, ibár mazé goli giyé goi. Tóile tará Mogor fuain ziín accíl ín, mazé giyé goi, Borma sorkaror military dress finná de hátiyar loi, rede fara giyé goi, yá baade Borma sorkaror ziín boma military asé Rengunor, híinore foijjonto mariyare fuñçor mazé ki gorí félaiye? louwa sóuk hán hán gorí félaiye. Hone? Mogor fuain iíne. Buijjó né hotá? Iín ARSA ye Borma sorkarore maijjé dé híbar mazé hán hán gorí félaiye. Iín Mogor fuain, beci issá Mogor fuain iín mari háiye dé yián, buzíla hotá? E Mog hín, e Mog bagi híba arbar ARSA loi join óibo, honódin no óibo. ARSA loi uggúa óibo, no óibo. ARSA loi miliyóre Arkanore añára azad gorim hoibo, honódin no hoibo. E Moge zibá plan goríyaré Arkanor zobinor mazé, military mazé join óiyaré Rohingya koumoré genocide zettór mazé gorí félaiye, tóile fura duniyaiye dór deháre Borma sorkaroré. E zibá asé íba honó hókumot no, Mog bagi íba honó hókumot no, íbar honó oinno dece honó no sine, oinno dece nele international kanunottú honó than maille honó taráre than mari no farer, than mara foilleyó Borma sorkaroré mara forer. Hé? Tóile Borma sorkare í añára no gorí genocide í Moge goijjé dé en hoibálla, ete 14wán cóor eri di úkka zaiyóre boitáke aikká forikká. Mane, héçe yó te basi no farer, hone Borma sorkar héçe yó basi no farer, ibá tui sorkar tui goijjós dé. Tor sorkarot tui ni likíya faijjé, ar hítara tuáñra sorkar boni baade sorkar de boinna asó, hoóñtorote hókumot goródde. Tó hókumot tákiti tuáñra, hókumot tákiti ar hodún manúic tuáñrar héçe join ói, militarir mazé training loi, ítara uggúa guruf bani, hétara uggúa hátiyar wala jomat boniyaré, endilla tái fare, no fare. Tuáñra banaiyaré tulle banaiyé mamala íba. Te Borma sorkar hoódde ki na, añára tulli de no, hétara boinne de. Tó tui hókumot tákiti boni kiyá faijjé? Ó dode fáñsa honna Borma sorkar. Ó dode musibotor mazé honna Borma sorkar. Ene? Te iya aró musibotor mazé bazi giyé goi. Ene? Unti ICJ mazé hearing ibá uggúa zibá solliya, íba no solibar age hotobar Bormare answer ókkol dedde no ne, pressure ókkol dedde no ne, Rohingya koumore hefazot goron tor ham, totte hefazot, tui hefazot goródde, iínoré totte añáráre eçé aiyé dahá foribó hefazot kengóri goródde. Endilla foijjonto dó pressure diya no ne, todde te hefazot goríbo, aró ulda Bormar hókumot tákiti Mog bagi zibá asé, híba decóitta boniyaré de asé, Rohingya koumore zulum gorédde iín aró ki ói giyé goi, aró intisar beci ói giyé goi, 2024or mazé ziín goijjé eriya. Ó, í Moge goijjé né, untu Borma fáñser, untu Moge gorér, untu Borma fáñser. Iín óile kanuni hotá, mor báiyain ókkol. Tóile iya Mogore Borma sorkarottí mari Arkanor zobinottú nesto nabud gorí sita hola banai Rohingya koumore repatriation gora foribó. Tó Rohingya koumore repatriation Mogore no furaibar agottú uzu kengóri repatriation goraibó? Mogore, Mogor thalor mazé Rohingya koumore loi zaile, tó Borma sorkar tó héçe miçir mazé nai. Buzó hotá báiyain ókkol? Bormar military zibá hókumot asé, híba tó ehón Arkanor zominor mazé miçir mazé nai, uçá ekka fore de na asé de. Ikká de nai, Mondu Busidong, Rasidong híkka nai, nai, nai. Eçé refugee óiye de manúic tin bekkún Mondu Busidong, Rasidongor manúic. Tóile Borma sorkar manúic inore repatriation kengóri goraibó Mog tákiti? Tó tará héçe zominor mazé nai. Manúic inore loi zaile taráttu héçe miçir mazé táa foribó, manúic inore hefazot gora foribó, tó tará miçir mazé de, tará laimto no der. Etolla iya Borma sorkarottí Rohingya koumore repatriation no goraibar age Mog bagi zibá asé íbare mari ARSA re hókumot banai diya foribó Borma sorkarottú. Iya héddur mazé aiccé iya Borma sorkar. Iya héddur mazé ítattí, íte héddur mazé aiccé iya. Mogore jet plane loi maronor wojá óilde ki, zibá Mog bagi asé íbare maronor wojá óilde, íte duniyattú basi no farer. Rohingya koumor zaga, Rohingya koumor hók, Rohingya koumore tottú diya foribó, kempottí manúic inore loi zagói foribó, ARSA re tottú hókumot banai diya foribó, yián zaga hítarar, tui order solai faribi de. Zendilla Indiyar Narendra Modiye gorér. Kerala hoóde zaga yián, tuáñrar zaga, tuáñrar koum, tuáñrar fanna, tuáñrar hókumot, tuáñrar dhattahana, tuáñrar bekkílin, bas order solibó de añár. Endilla aiyá yó Arkanor zobinor mazé Mondu, Busidong, Rasidong, aró zetuwán zaga ókkol asé eriya, toitta. Inor mazé ARSA re hókumot banai diya foribó, ARSA r under or mazé Rohingya koum repatriation ówa foribó, yián Bormattú ham gorí di za foribó, zodi Bormaye ham ín no gorédde óile, ete basoni nái. Ó Bulu bái, ARSA tuáñlla de bic, no? Híin ekká zahir goró na, híin ekká hoó na cúndor gorí. Koume tuáñre ekká ador muhábbot goré fán. Assalamu alaikum warahmatullah.